Ringphā matailāk kahai atamna. Bangalore li tāra kajiwui vang seihā sālaga tāngailāk eina katāna. Athang Ojā Joy na hāngkahai thāda, Bangalore wui yangayir haokaphok ojā ngarā kaikha Varewui ngalemli vāthuihaira. Chieina Bangalore na church haophokla struggle kasāli seihā kasā changlāka ithumla. Bangalore li akha shi khani shimangla maningmana. Da hiwui shongza hi rāsumlaga ara gap kasāng leira. Ojā Khayapam pastor sālaga akshida camp rai chi, chi phaningun china last na. Chiwui atamli nashiwuili maninglai eina zat kasā, khanuithot kaikhala ara shimpanla nao kapharāla zanghaira. Kha chiwui ina last katā chili ngathor pung 2 nangda counselling hi ila thaklāk eina sanghaora jihaokada, ojā akha shimang, akha shimang da counselling hi pung 2 lāngda thāda pamvai ngathorli. Kha chiwui kachangkhat Varivarāwui mangāli ningyāng khaung ringkaphā kaji chi kachotpa china khili zanglaga, thāda ithumwui naongarābingna ningli phap katā samphanglaga mathing khaungwui ringkaphā kaji chi ithum vangva haklāk kahai sokmina. Aja nashiwui church chili Varena haimida khaleiya leikashiya yaokhoma Reverend Yarngam, kala nashiwui head deacon jina yang ojā hi, head deacon lāka, khararnao khangateibingla church wui hithāda youth camp hili rākatommida khalei, khamong somilaga seihā sālaga blessing mida khalei, ringphālāka, Vareli ningshilāka. Kala matailāk eina Tao Joy convener hina haokaphok eina approach sālaga, chiwui atam kachi iniya kachungkashida ngashun kajina. Ojā Joy liya ngashun maman, ngashun manlaga aja rāshungda, athang chi mai zat thai, aja zat kathai chi thai kachangkhat kajina. Kha ojā Shishimliung ojā Pem ani khanina mathālāk eina khangarān sāmilaga, ojā gari kasingpa chi khipā holuito? Mayongam, ojā Mayongam. Ringphānai ithum chi khararchan sāungshunglaga chili, ashili ungphāzā khuilaga kathāla, ojāna zangthāmiluida. Chieina meeting hi, ajawui camp hi, camp ngachaili, iwui vangva kha khangavenga camp thāki jidai. Chieina ning chi mangavengthui sāngaimana kajipava session kathum mang eina matuiki kaji. Gospel service kathum mangli. Aja ishi Chandigarh li last week chi, ishila camp sālaga chili khanuithot, ishi katonga khangarum chi, 250 a kachipa chi. Mi 200na, oh, 900na, bathroom phangā hili manage sā. Chili kathā discipline sālaga, thāda zangkhui kalam thei chiko. Khipānakha complain masā chi. Ringphālāk eina hanunghai Varewui sokhami chi, aja hili tāluilaga chonthang, ojāna kahāng atamliya, aya chonthangla, 70 shukaji, kha aja kayākha kālāk haira khala, hili kapam mi 70 lāngmara ho. 500 kairase. Chunglāk haina se, camp li sā, camp hi 100 kathā hi ringphālāk kajina. 500 hila chung chung haina. Kha thāla ringphāshapra da phaning. Chieina ojā Joy li ina pongai akha chiya. Chiyākha paisa tingda flight wui ticket amanla khakmi. Laga chāngnālāk eina sāmilaga, hili katā tharam session la kathum mang. Kathum chiya, mathālāk eina matuikhuingai kho iva. Chieina, chotkahai miwui attention makhuirarlui chi atam chili, cho gospel message milu machila, ning chi fresh sāda leilakha, session chiwui vangva, fresh sāmeikap chi hour chi, Varewui tui vang khami kajipa chiya. Ajawuiva rākharā zimiksho sāhaoda chang, akhama eina khani thang hiya, chithāda milāklo ojā. Aja, iwui vang maningmana kha ithum katongva hāngda khaleina chang. Na kali leida khalei khala kaji khangahān hi, morei tāzangkahai mili, Varena ngahānkhare question chi china. Morei sākahai mikumoli, Varena ngahānkhare question, personal sālāk eina, ali leishida khangahān question chi hina wo. Nawui mirinli, ithum katong hi Varena matailāk kahai haokaphokli, na kali lei kaji rākhangahān yangsolaga, nali mathang mathang na kali lei kaji atam atamwui ngahānkhami hi sokhami da khuilu. Na kachili leida leikhala kajipa hi, morei kaphunga akhana marakhaliya mahāngtheimana wo. Nana leida khalei apam chili nana kathāda feel sākhala kajipa chiya hāngthei kajila. I khayakda lei, i ngasheida lei, i ngachida lei, i ngathumda lei, kajipa chiya, nawui condition pa chiya, nana hāngsaplapai. Kha nana nganingda khalei apam chi khi apam khala? Nana nganingkhangai apamla, nana pamkhangai apamla kajipa hi, marakhali ithum hi maphaningkhui katei ngavā kajida. Varivarana Adam eina Eve li leishilāk eina, ani khanina morei tāsangkahai atam chili, Varivarawui khangachā, awui leikashi hi ana mathang mathang Adamli, Eve li, chipili bichar sātāhaoda Varivarana. Laga nawui moreiwui athishurda hi nawui kashong, nawui moreiwui athishurda hi kashong, kashong da hāngtālaga, Varivarana kashong kharāng atam chili, bichar kasā atam chili, bichar tuikhon kashina matanghaila, kha Varivarana rārāda khalei atamli, awui leikashi hina, awui eina ngapak kahai morei kaphungnao chili kathāda atang ngasakra khala kaji Genesis 3 wui 15 hi rimeikap kaji Messianic wui prophecy chi chida. Katharan Varivarana chiwui sokhami tui matui jiakha, mikumona morei sālaga, morei chiwui kashong kharāng samphangran chitan chi shikhoda announce kasā, declare kasā atamli kha chithā sālala, nali Varivarawui leikashina ngatangmira kho kaji hiya Genesis wui account li rilāk eina sangmikahai da. Hiwui ngashit kahai hi Varivarana fulfill sāmilāk kaji. Aja ithumbinglila theme hili ngahānda khalei pava, na kachili leida khalei khala kajipa chi, nganuinaoda question hi iwui vangva relevant masāmana machimra kho. Ina phaninglaga aja khanuithot hi, ina camp li zatmamanlaga iva rāraira. Zingkum 60da pā phangā zatda khaleina. Nava i ri kathā sāpai kajina. Kha aruila khanuithotli ngayurnaoda, khanuithotwui pulse ya feel sāngasaksila Varivarana. Khanuithotli leikashiwui ning chiya Varivarana sangmisila. Khanuithotwui ringkhanga khon hi kachungkashida nganai. Aja thuikahai camp lila kachungkhana chara tālaga rāchaptai chili. Kachungkhana ningla rāngateilaga, na nganuinaoda, na aja Varivarana serious sālāk kahai, personal sālāk kahai, nali sokhami mirin chili ringngasakngailaga, nawui kapangkakhuiwui lungli nana khangatei apamli nganingthui kahai. Varivarana Adam na kali leikhala kaji pava, leiching kaji apam chili na maleithura kajina, leiran apam chili na maleimana kajina. Varivarana kali phālaga makathei maningmada. Kali leida khalei khala kaji pa chiya, Varivarana kathei thāda alila theingasakngaiwa, alila realize sāngaiwa. Thangkachida ngasotnaona ithumli hāngda jang, ngasotnaona kali lei, hili leida, sho, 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 rālu vāmangsa da jang. Ithumva, se, se, yaothuisa. Kali leikhala da ngathing khangarokwui lungli, ithumna ngathingkhuilaga khi sāngarok to. Varivarana nali kali leida leikhala da ngahānda khalei pa chiya, nali somingailāk kajina. Nawui kakhanang akhon, nawui ringkhanga akhon chi Varivarana shāda. Morei kaji hi akhama doctrine session li, nashiwui ojā, khithan jido akhana, than akhana, hāngchitheimira. Kha morei kaji khi do? Morei hi khamataiya pava, nana khi khayon sāhaokhala china khamataiya morei maningmada. Chieina mahaophokmana. Nana khi sākhala kaji pa maningla morei hiya, na khipākhala kajina. Question pa chi jang. Na khipā, na khipāshi, kajina haophok kajida. Nana khipākhala kaji pa chi, nawui ngahānkakāwui lungli, nawui phap katāwui lungli, nana sāda khalei ot chi khangateina kasā eina ngaraichā sālala, nana sāda khalei chi Varivarawui mikyanli, Varivarawui mangāli, Varivarana kathāda theikhala chi ngateihānghaoda. Chiwui vang eina morei hiya, a state of being alienated from God. Kasā Akhava Varivara chiwui eina deviate sālaga ngapakthui kahai, Varivarali mangasunla pamthui kahai chi moreina. Nana Varivarali mazangla makānshoklaga nana laa sālala manganāngaimana Varivarana. Varivarawui nao masārang kaji mi akhana tithe rāmilala kakhalat maleimana. Varivarali mangarumrang kaji mi akhana kaphā ot kasā kaji hi mikumowui record wui vang, mikumowui masot masāwui vang, akhalatta khayāwui vang maningla, Varivarawui tekhamatei chi mashokpaimada. Kaphā kasā eina ithumna morei pheokakhui kazingram vākhui mangavā. Kha morei pheomikahai mibingliya kaphā sākhavai Varivarana hokhuishi. Nali morei pheomihairakha, Varivara shimkhurli zanglaga, awui nao sāhairakha, nawui vang Varivarana haophok eina ngarānkahai chiya kaphā sāki jiko. Kha nana ashi shimli mazangranglaga, kaphā sālaga ungzangra jiakha impossible. Chiya pong malei kajila. Chieina morei kaji pa hiya, Na hi khipākhala kajipa china basic sākhamei question. Na khipāshini kachān, iya Jishushina, iya Vareshina ji, ithum Tangkhulnaona Vareshi kaji kakhalat kachangkhat pao jida. Khipāshi, i Ojā Yaringamshina kaji thāda. Iya Vareshina, da Varivarāwui shimkhurna makajibing chiya, iya Chipishina, Chiphalungkishina. Family khanimang okathui leida khalei, Varivarāwui mikyanli. Vareshi kha Vareshi, Chipishi kha Chipishi. Chieina nana Vareshi masāranglakha, Chipishi sāda leilakha, eina tangda va. Thāda chang, maram maleilākla, ramfu hili. Sangkhuna ningchailāksa. Chao eina fu hi yangkharing rok. Pharāda khalei nao hi, chaonao hi pharākhaleoda, sangkhuna yonkhuilaga thap makei jamlaga, khayon makhalei chaonao chili chang. Thāda yangkharing kachang chi kho. Ani khani hiya, family ngateihang kahai khani, yonsai ngaroklaga, ngamung ngaroklaga, okthuiki kaji thāda, Varivarāwui shimkhur eina Chipiwui shimkhur khangatei leida leida. Chieina Varivarāwui eina ngapakthui kahai ithum hi, semkhami Varivarā chili mangarumranglakha eina tangda, iniwui kharingwui purpose chi fulfill masāmana. Kharingwui satisfaction chiya, nana kayākha hotnalaga, na ara experience maleimana naoshinaona. Nana cham kateo mangyang hairara. Ngalānao kateoli pokchi hairara. Khali kasila kasā hairara. Yuikashi yangshili shatkharat kahaila sāda leira. Chinala experience matheikhanranga. Laga chi sāmamānlaga nawui ningli, aruila kamei mamān, kamei mamānlaga khavāwui shongfali zatda khaleina. Ngaphum mamānlaga chang. Kha mapei phutrang khuitao. Nana morei sā hi, makāpeilāk. Haophok cham kajina thāda machapda khaleina apong akha. Kha chithā sālala, moreiwui kashongpa va, zingkum 80 ringkahai thāda, 60 ringkahai thāda, chiwui kharit chi nali parlui sila. Jishu Khristana rālaga, zingkum shākathum hangphangā da apā matiwui eina, zingkum shāmati thumrāwui alungli rāokthui theologian akha, philosopher la sā kaji. A hi lairik themlāk kaji. Silāka a hi. Kha lairik silāk sālala, awui spiritual, moral wui mirinliya sakshilāk haoda. Chieina ana ringkhangaiwui alung chili ringrālaga, avāvala ning makapei thāda, morally base sālāk kahai avāvana. Avana Varivarāli theilāk kahai, seihā sālāk kahai avana. Avāla avana seihā sālaga mathichaoranglaga Jishuli khuisang. Anaola avawui kachapwui alungli seihā sālaga ning ngateikhui. Kha hipa mayarnaopa hina, a ning ngateikahai thili, ana lairik 13 kapi, 13 jiakha, tui lairik aming akhuili volume 13 kapi jina. Hiwui lairik hili khi holo jiakha confession ji. Hāngkaphat kajina awui lairikwui aming chi chang. Hiwui hāngkaphat hi khi hāngphat jiakha awui thuikahai mirinli matailāk eina ana hāngpapa. Shanaoli ana thāda makhamashung apong eina kahaolāk eina kazat hi. Awui moral wui mirin hili, chakshilāk kahai mirin hili, ana phaningunglaga, wukkhanangwui confession chi ana sāi. Hiwui lairik hi athum kaikhana kahāng chi, hiwui lairik hiya, mayarnao akhana, kachangkhatwui lasting kasā ringkaphā chi Varivarāli kānshoklaga kaphāwui lairik in chi, confession ni chi. Ana kahāng akha lei, ya, Varivarā nana ithumli nawui vang semkhuihaokida, nali mazangranglakha eina tangda, manglā hi maringphā kachangpaimada chang, atam akhali. Ina nali kānshoklaga, nana semkahaiya mi, nana semkahaiya ot hiwui lungli, iwui ringkaphā samphangra da ina phāzatsai. Kha nali kānshoklaga, mikumowui ning eina hāshokmili Solomonna kakapi thāda, kaphāwui lungli, "I fell thereby into sorrows, troubles and errors," ya. Ina akonglui kazang kajipa chiya khikhala jiakha, kakhanang ringkashili ata zanghao. Iwui mirinli troubles, ningkharak kachot kachāng chi rāhaowa, kala khangui kaji chi, kha ana khi phāzat, "I sought for pleasure, honor and truth," jida. Khamashung chi Varivarāli kānshoklaga phāi chi. Khayākakā, khamaho chi Varivarā kānshoklaga phāi chi. Aja ithum ngachaili, khayākakā maningchāng khipā lei, khamaho maningchāng khipā lei. Yang, mibingna teo, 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 tik sākhami chili, awui mirin chi i hiyākha mahoi, i hiyākha haka, ili mina hiyākha theimiya da phaningda khalei kachungkha hi, Hipa hila khamaho chi ningshānghaoda. Ava theatrical thāda stage li zanglaga drama khangareo thāda. Lairik themhaoda poem hi kapilaga, chieina awui azak chi theingasaklaga, lan chi eina sākakhui garland chi ana ngachai si kho. Garland of straw. Kha chili, lan chi ngachāda khalei garland chili khi aman ngasaklei khala chi ngahānpawa. Suitāhaoki kaji, pārhaoki kaji, thenghaoki kaji, chikathā lung chili, ana ngahomzat ngahomzatlaga, awui mirinli kakhanang ringkashili atai chi. Anawui lairik kakapi akhali ana khi hāngkhala jiakha, "I sought what I might love, in love with loving, and safety I hated, and a way without snares." Ava avāna ngakuimilaga, yangsangmilaga, inao chi mathālu, thuilu, chili mavālu, chili mayurlu da kahāng chi, ana maningshānglākmana chi. Safe kasā, ngarumkhung apamli mapamngaimana chi. Kha iya nganai kapai apamli pamngai. Ava avāwui eina yāmhailaga Rome li yāmvā china. Laga naodava Milan li ojā sālaga, ali Varivarana hokhuikahai chili. Kha ana kahāngpava, ishāva ishāvāwui makali pamlaga, ava avāna ngathor ngachin yangsangmila maningshāngmana iya. Kasui khalei apam chili vāngai. Ithum kachungkhala chang, mashithādo. Ava avāwui chingli pamlaga, ya, ishāva ishāvā, ningshilāka, leishilāka. Kathāla yaronao akha sāda, ngalānao akha sāda, ila iwui space khaningshāngaisei. City chili ngasotnaobingna khararchan sāakha, ringphāna kho, athumva shim kapamla, cousin na, cousin na, chili kathāda mayar ngalā chi chang. Pharā ngayar lumlaga thāda live in sāda khalei chi, ya, iwui ninglila, kachiva yaronnaolaga experience sākhuingaisei, ngalālaga experience sākhuingaisei, chilaga masākakhuibing chiya, ning katatlāk eina, ya, zingkum thumrāli sakchālaga, mayarnao akhalila mangayurpikhuima kho. Laga athumna khao chiya, hipāwui hi mati phangāli ngayurpi, ngayurpilaga last lila mathālāk kha mayarnao akha samphang chi, ya, ningai khamā, iwui mirinli chiya. Makaphā nawui ningli kahaoda khalei, masākakhuiwui ningai khamā chang. Kha nana kahaoda khalei chi, kaphaning ungshunglaga sākakhui a chiwui ningai khamā china mameiluiki kajina. Hili George Bernard Shaw na hāngda, "There are two tragedies in life. One is not to get your heart's desire. The other is to get it," jida. Mirin hili nawui kakahao maungshungla marānao sālaga, tamkhangai apamli matamla, nana ningkachāng mi china nali mahuila, kānthui kahaiwui maningkaphā, ningli fantasize sālaga, fantasy wui lungli chamchā tālaga, okathuiwui maringkaphā chila lei kajina. Kha maringkaphā akha chiya, chithāda nana kahaoda khalei chi, pokshing kakhuibing, machap khayangbing, sākakhuibingwui ningai khamā. Wuklungli ning katatlaga, kacheina kharung kathā kajipa chi. Chiwui kachot chila, khani hi ningai khamāpa china chotmeikhare jida. Aja ithum kachungkhala marakhali Varivarali yangkālaga nurngharlaga, ta Varivaranala michang mikhainai chang, iwui ngasotnaobingli achak jiakha achak mathāmei, phasā jiakha phasā mathāmei, shimkhur jiakha shimkhur mathāmei, kuingatok jiakha kuingatok mathāmei. Iliya thāda aneng thāda, atai thāda, chikhum kahai thāda, ili na mikyan mazangmilāk kazang mahaide Varivara kajiwui ning eina, athang ataona shākhi kasāli, awui laa sākatheiwui lungli, awui ningkachāngwui lungli, mit eina mangā vālaga thāda, kasā kasā chili success kasāwui, kalāshi kapai, ngaphong kapai, angayung masi kapai Vareshi ringkapai kaji, ning ngasarlākra dang ithumwui mirinli. Ithumwui mirin hili, nana ningkachāng chi sākakhuiwui alungli chang, maringphālāk kajiya ngavā ngavā jida. Hili Howard Hughes da America li atam akhali awui atamli shāngmeikap jida 2004 li. Awui mirinli base sālaga The Aviator da. Awui aeroplane la ngavā jina. Shānglāk eina company kachungkha lei jina ai. Chieina chiwui khi kachili actor kasāpa chi Leonardo DiCaprio pa hina, chiwui actor chi sā, awui azak sālaga chang. Laga a hila thāda obsessive kasā, compulsive disorder wui kazat hi, OCD hi ala kazā kajina. Hiyākha kashāngnaopa hina, aeroplane la ngavālaga, company la ngavāserlaga, ara vāmamān chieina ana hotel la own kachungkha sālaga, chuimeikap chi hotel wui room chili ana kapam thuihaoda. Kapam thuihaila khamongla shunghao, window la shungser hailaga, ava naked eina pi. Kashan kachon hili germs rāpai shina da, awui ningli khangachee chi, healthy makasā khangacheena chi. Chiwui khangacheewui lung chili, ari shai mamanlaga, room chili nganamshilaga, tangmangting eina shihaoda. Nathum Google sālaga pāyangra. Sor kakhui mirin maningmada pai. Shang kachangkhat kachina. Aja ran lumashanmeikha Tangkhulli i company haophokngai da khalei yaronnao kaikhi i shaida samphangngaira da. Hao mahaophokra. Kha hibingli yanglaga, oh, a sākhangai jiwo. Kha Varivarana ali enjoy sākhavai pangshap mamithumada. Ringkaphā chi awui vang eina tālāk haoda. Ana kathi chi so miserable. Miserable sālāk chila ana thithui kahai kaji pai chang. Ina hāngda khalei pava, ini khaniwui mirinli Varivarawui leikashi chieina kānshoklaga, Varivarawui eina kānshok hailaga, ali ngapak hailaga, inina ringkaphā phāzat lungli na kali leikhala? Nawui apong chi maningmana inao. Nana kapangkhuida khalei chi nguiya kaji shāshālala, mangāli leida khalei hili, nana excite sālala, nana passionate sālala, ngahom zatda khalei kaji pa hi. Athang Augustine na kahāng thāda, hiya permanent kasā ringkaphā masamphanglākmana shimo. Permanent kasā ringkaphā masamphangmana chi. Varena lumashanmida ali ngacheikhami kaji hiya, ali Varivarawui akhon eina kazingrao naoshinao akhon thāda ali pakli leida khala, rāvālaga Romans chapter 13 wui, 13 hili chang, pākatā chitharan, ala khamang kazā shuikhangnao sāda, hei, kazing thangki jihaira kho, tangkhamang ngayākhanki jihaira kho, chili mapamshonlu kajiwui lungli chang. Chonthang camp li, Tangkhul yaronnao akha, chuilāk hi ithumli chuimakhar, sāla phālāk a exam thāda lei Delhi li. Ja, i aja camp kharā hiya, ila Varivarawui sokhami samphanglākra da kharāna. Iwui khangazan hi shanaona chieina hāngda. Thāda shanao hili a mararmana chieina hāngda. Ina masāmara chikha thāda nganai pamhai kachang, mararmada tāzanghai. Laga ringkaphā chi kasāna mang, ngathor thuika kakhayana, ringkashina, maringphāna, nathum chiktam theilāk haira kachang. Leikashinao khuiki kaji maning chi. Kha ngalā mathāhaoda, yaron mathāhaoda, nganaida kapamwui lungli, thāda pamkhangarumli nguikahai. Nguida khalei chi, nguiura kaji tharanva, ringphāna marao kaji. Ringphāra da khangui chi sā kajina. Kasā kup khaleoda. Nana kaphaning ringkaphā pa chiya, kathāda angachang shoklaga yongthuihao. Laga taimi kahai pa chiya, kakhayak eina taimihao. Kachap eina taimihao. Regret kasā, remorse sāli taimihao. Varivarana originally Adamli, Eve li, khangathum mirin ringkhavai masemmana. Khayakkhavai masemmana. Khayākalāk eina khavāt maleila, aniwui ngarinshap chi mida. Kha chiwui alung chili, Varivarali kānshoklaga, ana semkahai ot chili, anina kahaowa. Athang Augustine na kahāng chi, nana semkahai mi chili ngashik ngasanglaga, ot chili lokhuilaga, shailaga, manglaga, chili ringkaphā samphangra kaji tharan, khanguili tāzanghaowa, khangacheeli tāzanghaowa. Ithum kachungkha hi ringkaphā matukkhui kapai, mangayur pampai kapai ringkaphā hili ngahom kazatna kajiwui alung chili, desperate sālāk eina, Varivarawui akhon chi shāmanlaga, masākhangayili yongzatda khalei kaji pa hi chang, Varivarawui ningkachāngva maningmana. Aja, athang ina kahāng thāda kachungkha experience maleisālala, na khanuithot akha sāda, nala morei sāshappa sāhaira kho cho. Nawui ningwui morei kachungkha leida lei kho. Nawui khamor eina sāyonkahai kachungkha leida lei. Nawui pāng eina sāyonkahai kachungkha lei, khangui apamli vākahai kachungkha lei. Nana minamkahai kachungkha lei kho. Hiwui kachot hi, nawui ringkaphāliya thuikahaiwui mirin hina chotkhamei, ajawui thot hili phaning khamarakhali lumashanlāk jida. Naoshinao nathum kathā kachungkha, chonthang camp li kharā chila, Ava avāna, avāvana yaronnao sā, ngalānaovana sāda leilaga mungtāmada, shimpan phokkahaiwui thili, ungkatā shimkhurli pharāsanglaga, nganuichon eina zingkum tharāda khani, zingkum tharāda kathum eina maringkhangai ning chi rāpeingasaklaga, kharingwui ringkaphā malei chi, shimwui eina yamthuikhangai. Ina hāngching kaji, city khangateili pamda leihaora. City aming mahāngke. Ojā, ina Varivarali seihā sāi. Varivara, ishāvāli khuikakhui thuihaolu. Ili khuikakhui thuihaolu. Ishāvāli thangkhamang yur pamrarluimara da seihā sāi chuko. Ning masāchina to. Hili khanao, choir li zang kajina ai. Lairik tamphok tharda khaleina. Thuipop eina. Awui eina maningsāla shimkhurwui problem chi. Laga chiwui problem alung chili, mirin hi mathāda mangarak theila, nanala Varivarali makapeizang, Varivarawui ningchāngli maokthuila, nanala nawui phasāwui ning eina phaninglaga, nana ngararra, nana ngatukra kaji thāda, Varivarali makapangkhuila, Varivarali mapamsangla, nawui kashap chi sālaga vāra kaji chang, tālāk eina mavārarmana. Chotrot hai, chotrot hai jihaida, yaronnao kaikhava, chinne da pukhrili ngoksanglaga condolence service ina khuimikahai leidalei di. Ari thaisanglaga condolence service ina khuimikahai leidalei di. Khari eina hoklaga condolence service ina khuimikahai leidalei di. Miwui khararchan maningmana hi. Iramnaowui khararchanna. Ithumna ngayur pamda khalei hi, nathum kathā kachungkha hi Varivarawui eina kānshoklaga ringra chi inao. Tālāk eina kapong eina mavārarma kho cho. Mathān tuptup eina Varivarana khami khayāngam chi zanglaga kakhayak maleila. Marakhali camp li kharā hi, naoshinao kaikhava chang, hithāda kui khangkālaga mayangrar. Varivarawui tui chi khamatui tharan, akui mashun zanglaga thāda, a khayaklaga maishilaga, hi ili kahāng thaichang, ili kahāng thaichang da, pamthuikahai kachungkha lei kachang chi kho. Nali Varivarana chithāda maokthuingasakngaima kho. Nali Varivarana aman saklāk eina semkakhuilāk kho. Okathuili leida khalei lan katongali nana chong kho cho. Shimli katongali nana chong kho. Nawui manglāwui aman kasak kaji hi Varivarana tuina mangahamkhuima kho nali. Kha moreina mangahamkhuima kho. Varivarana pāng akha eina nali khāngkhuilaga moreina mangkhuishokma kho. Varivarana chang, akhala chi mikumo sālaga, morei masālākla, nana kasui phungda khalei, kasuili nganulaga, chiyuilaga, kayuina areina morei yuihaira, hu! Nala morei masāluilu da malilaga chang manglā kathara kharāna da phup phup konglui thāda, mahuimimade. Hikathāda huimi. Cross tungli kāngyuilaga, akuiwui eina haophoklaga, ariwui eina aphei apāng kachungwuili longshokda khalei ashee chi taplāk eina longda kajida. Shepshi tuili uzing chi phaoda longthu maning. Taplāk eina. Chiwui leikashi chi khina ngayurlaga longthu. Leikashi eina Varivarawui thāda ashee kachot kakhanang chi, khani chi ngarumlaga longthumi sila. Laga chi longtā mamānlaga, inao, nali ina leishi, nawui aman chi hina, kajipa chi Jishuna hāngda. Ithum khalem eina huimi jihaoda, marakhali pailāk eina phaning jida. Iniwui vang kapai thai khalem eina mihaida chang, kha Jishuwui vangva, ava kachangkhat eina chotlaga thikhamina wo. 2013 li, maholāk kahai American shanao akha, akhalatta naomeina kapthathao. Ana February li thi. Awui mangā chang chili, ana ngayur pamlaga nao pharākahai, awui boyfriend na kajipa chi, ana naomeina kaplaga ana thira. Same spot li. Hipa naoshinaopa hi zingkum kathumli Sunday school li laa sāphok haira. Zingkum ava chiko kakā atamli professional singer sāra da chang. Opera wui laa kasā kathāli zangra da train sāphok haira. Rarsang mamān, rarsang mamānlaga, nala laa sāthei jina? Ha? Ma, nathum thāda laa sāthei phok haira jinava, ala church li laa masāngailui. Khangateiwui kha ava, tailāk eina ana kasā hi country music hi a leishilāk. Chieina country music hi sāmamānlaga ana zingkum kathum khani katharan yaronao akhali engage sāhaowa, Dean Cain li. Laga zingkum kum kashokli ngapākhao. Chieina cricket, I mean, hockey player akhali a leishiluishit, aming khalei akhali ngapākluihao. Chieina laa sāngailāk kahai yaronao akhali a leishilui. Laga chiliya, yaronpana ali shaothathaora da, thāda apāng kālaga attempt sā shaothatlākra jihaoda, mayarpa chili police na tukkhuihao. Tukkhuila phadopli sanghao. Ali shaothathaora ji tukkakhuipa hili ana leishipamfulaga, ana phāvālaga nao avaikhui. Laga khani, ani khani nao vaikhuilaga, a nao vaida leilaga, ana ngakhak thivai attempt akha chi sāluishit. Mathimana, chieina nao chi 2000 ina manguikha 6 li pharālui. Nao chi pharātailaga suicide sāluikhavai hotnalui, celebrities bing rehab li apamlui. Ana mirin hi ala ngachei ngacheingai. Kha maphāmana kaji yaronnaopa hili theimamānlaga, ana chang laa akha kapkhui. Hiwui laa hiwui aming hi 10,000 Angels. Kazingrao 10,000 jin, ana kahāngpava, "Speaking of the devil," ji. Chipeewui maramli matui jila. "Look who just walked in," ji. Room hili zangrāda khaleipa chili yangluilu ji. Awui ex-boyfriend pa chili ana chipee thāda thei. Ali manganaingailuimana. "He know just where to find me. Here we go again." I kali leira khala chi mayarnaopa hina thāda phākhui thāpao jimo. Rāluihaira, rāluihaira jina laa chili. "I can tell he's gonna ask me to dance." Chakoi sāsa da ana poluira jida. Laga ana kahāngpava, "But that's not as far as he wants to go." Pāngli shinglaga chakoi kasā chili, dance sā chili, matangluimara jida. Tāmeida vāsa ji, luihaora ji. Awui experience china kahāngpava. Chieina, "I need 10,000 angels to help me tell him no. Lead me not into temptation. Heaven help me to be strong. I can fight all that I'm feeling, but I can't do it alone. Help me break this spell that I'm under. Guide my feet and hold me tight. I need 10,000 angels watching over me tonight. It's time to face my weaknesses. Look him in the eye. Lord knows it won't be easy, but I've just got to try. I can let myself get lost in his arms. That's how I got my heart broke before. I need 10,000 angels." Nawui experience sāpai, awui experience sāpai. Sunday school li expose sālaga, Varivarāwui tui chi shā kajila ala. Rarkā kajila. Ali akharna shaothatkhavai attempt sākahai chili, talk show khanili ina nganākhui. Kharepa chili wortingting eina, chikrik, awui khanukli ngalā mathāshek kahaipa hina, shikuili pamlaga, awui laa kasā chi, khanuk chili kap. Soso chap. Athumwui khararchan sāchikuplaga mili atam mi. Shanao hanang hāne. Kathāda mirinli ngalā hiyākha khamathā, talent hiyākha khalei, hiyākha kashāng shanaona, hiyākha khanangpai khala se chi anang hān jida. Mindy McCready na khi hāng, "You don't know me," jida. Na ili matheimana. Howard Hughes li yangvālaga awui wuklungli khikhala da makatheibing china, na sākhangai ji. Tolan tungli, awui hotel tungli, ngakhak thikahai chi. Khikhala phap matāmana. A sākhangai chi, ana kahāngpa, na ili matheimana. Iwui ningli leida khalei, na ili matheimana. Nana kakahao chi, ina ngahom zatlaga samkaphang ot chili kakahaona. Kha ina chi samphanglaga, iwui mirinli ngarokda khalei, kakhanang chi, na matheimana jida. Akha shitva, Oprah wui showli shanaopa eina hāng. Doctor Robin na, Mindy, khiwuivang eina nana hikathā trouble kachungkha samphangda lei chi, khiwuivangna da phaningto kajida. "Maybe God is trying to get my attention," jida. Varivarāna iwui ning hi khuikida sāchihaida. Na kaphaning kahaila leishikahai kahai atamli, maphazāngaila, ot masāngaila, paralyze sākahai atam chi. Nawui vang makannāki kaji, nawui mirinli kachangkhat shimkhur khamathā sākaki kajili makazanga. Ning makhalei mayarnao akhali kaikahai atam chili ningchot zanga chang. Ali maphaningmara jiakha ali phaningmeikar thuihaoda chang. Kuirunla masāpaimana. Mili mazangmana, na withdraw sāla masāpaimana. Honda khanangmei jila. Varena nali ho jihaida. Exam athālaga fail sākahai hi khipāna thei, Varena nali ho jihaida. Nawui mirinli nana maningchāngmeikap chili pheinai khuilaga ngatākkhuida khalei hi khipāna thei, Varena nali ho jihaida. Mirinva, seems God is trying to get my attention. Varena iwui attention khuisai. Kachithei theilaga kathāhaokhala chang. A hi nao akha pharālaga, Mister Peter kaho ana mungsungki kaji mayarnao ani khani ngathumna ngayur kapiwui video hi mayarpa hina khuihailaga, yaruiwui domain hili kathāda zangsaklaga yorphok kajili chi. Chieina awui khamahong, ana mina masākhangai bedroom wui azam aram chi yaruina pheisā eina lo theikaphok tharan ngakhak thiura da sālui chiti. Chiwui thili khanaopa, mayarpa, awui shimli rāpamlaga ani khaniwui nao akha pharāhaoda. Pharālaga mayarpa hi chotnāhaoda, naomeina yamkhup chili kaplaga thihao. Chiwui thili hapta, kachāng akha chapchāwui thili, ana lang same spot chili naomeina kaplaga thihao. That's not her place. Varivarawui shong eina chi awui apam maningmana. Ana rehab li pamda khalei, mayarnao akhali yurpilaga, nao khani, mayarnao khanina pharākhuida khalei. Chi awui apam maningmana, awui sharuk maningmana, Varivarawui shong einava. Chi awui kapangkakhuina. Ana kapangkakhui, awui ningkachāng ungshung hi, awui hakmeikap chi regret na. Ana kapangkakhui, samkaphang chiwui vang eina ngakhak kathina. Nalila hi shokpai. Aja nana ningchāngmeikapta singzatda khalei chi, ngahomzatda khalei chi, riyangda khalei chi, nawui ningai mameikap chi ngasāpai kho. Priyanka Chopra Chauhan, Delhi wui posh sālāk kahai apam akhali a model sāsai. Laga chi ngasāmeilaga event manager sāthuihao. Thangkha gaharnao akhana yaronao sākhaninglaga, awui hotel inaugurate sāra jina Priyankali rālaga, iwui hotel inaugurate sāthangwui management hi nana sāmilu. Yarui katonga kharā atam hili, zākhavai, mangkhavai, pamkhavai, katonga chi nana yangsangmilu. Pheisā mi. Mayarnaopana shanaopali rātheikhaleida awui ningli phaningi, hi iwui lāka da phaninghaowa. Love at first sight. Theikhalei thāda ningchānghaowa chi. Nathum chikathā mangva. Mayarnao akhali yanglaga, thāda ningli tinglaga hi thāda tukkhuilāk phalungra da phaningthuikahai mangva. Huikhui thāda phalungra kaji kaphaning mangva. Mayarnaopa eina shanaopa thālaga, awuili event chi kupkahai thili gift phunglaga rāmilui. Thangkha gift phunglaga rāmilui, rāmiluilaga shānghaokida. Pheisā mi china ngalānaola ngapethaowa jida. Pheisā hila khavā khalang da vai. Nana ot sāda khalei nawui company chili, khangateibingli nama hili boss na yanglaga laptop naola lomi. Incentive la nali kachungmeida sā. Sā chilaga thāda nali lumashan lek eina kachāng kachida mini cha. Gaharnaona chila marakhaliya. Thāda lāmi thāda kateokha thāda neokhangai chi rākajila. Shanaopa hi chithāhaowa jida. Laga ali khuilaga kachāng kathumwui thili, ngalā khamathāva, mayarnaona yanglaga yangkhaleoda ningkachāngva, ana khayang, "The greatest mistake in my life." Iwui mirinli hakmeikap chi khayon chi hina da ngakhak thihaodala. Only 3 months. Ini khaniwui mirin hili, aja ina hāngga. Nawui mirinli khananglāk kahai, thāda yangrālaga makhanangaiya kaji otphun phunglaga, situation chikathā shimkhurli ringlaga khanangda chāra kathā leisāpailāk kho. Kha hiwui solution hi okathui khangateili maleisāmara kho. Ningkalāk kahaiya manager akhali vāsamphang china solution maninglākmara kho. Phaptāmilāk kahai ngalānao akha, yaronnao akha samphang china maningsāmara kho. Nana phungda khalei problem hi makhaning ritkhameila na face sāpaifa kho. Varena na kali nganingli, kashong yangvāli, nawui focus chi kachi da hokharā tharan, Varivarali kazang maningla ngareikhaung maning tharakha, Nawui solution maleimana kaji hi. Ina hili khararchan hāngda khalei hi, miwui khararchan chi thāda hāngnaopai vang maningmana. Kha hi kachangkhatwui mirinna wa. Mibingna face sāda khalei hi. Aja nana phaninglaga, problem sengsengla, ishiwui problem ritmeikap, iwui problem ritmeikap, khanangna sengsengla, i khanangmeikap chi mi katonga hithāda feel sāsera. Hiwui alung hili, nali Varivarana leishilāk eina, inao. Mik ngapeo mamānlaga nali ina ringkaphā chi mingai, kharingwui kakhalat mingai. Aphei ngasong mamānlaga nali ina kharingwui ningyāng khaung chi mingai kho. Na ngalā mathāmeikap chi maningsāmara, yaron thāmeikap chi maningmara, tolop chungmeikap chi maningsāmalapai. Kha nawui kakhanang chi tolop kateo china, kakhanang thā china, china maningmana. Nawui basic sāmeikap chi problem chiya, inao semkhami akhava iwui eina na makānthuihaira te, yamshokthuihaira te. Where are you? Na kali leikhala da Varivarana ngachingkharā hiya, ina thangkhang thāda. Nana dead end chili vālaga, ashilaga chinna, i hope maleiluimana kaji atamli chang, Varivara china kathar apong akha somilaga nali kachihān mipai jida. Chithāda mikahai kachungkha aja iwui team li, Delhi li ot sākhum leilei. Okathui ringkaphā lumkhalaoli kalaga kazat ara missionary sāda pamda, arui arui ithumli ngayur pamda lei. Athumwui mirin khangachei hi matakhak kachang. Ithumna matheiranglakha, mibingna ana okathui kasābingna aja theikha, ngacheihaira chi mashitsang jida. A ngacheikahai chili rāsamkaphang iva, a chiyākha pāsai chi mashitsang jida. Maram arui ringda khalei, chiyākha mapāsāpaimana se, chiyākha pāhaira kathāda mungpaimana se, kachiwui ning chi rāpeingasak si. Kha Varivarawui tekhamatei leikashi. Old Testament li Davidwui naomayarana, awui half sister, ngalā mathālāka shimo Tamar hi. Ngalā mathāna haoda avā ngarumlaga ava ngatei chi. Amnon hi love sick kazāhaowa jida. Tui chi Bible li love sick lāka thāda. Leishinaida kazā kahai. Leishilaga nganainaida makhuipai chila. Kha ava ngayurpi khuiphalungra kaji awui kharin no. Jonadab hoda awui, Davidwui amawui naomayara akha. Shrewd sālāk kahai. Hānglu se, nawui kakhanang chi khikhala ila hānglu se. Da Amnonli ngahān china, ya, itao, isāra hili matheimana, iya, thāda leishina haowa i. Maphazāpai, mapipaithura. Iya ali ningchāngnai china. Jonadabna, kazārek haolu na. Bed li pila kazārek hao. Nashāvā awunga David chi rākha, avā se, isārali ili zat tham rāhāngmilu da, kha request sāmilu china. Davidna, cho, Tamar, nashāmeili vālaga zat tham ahāngmilu da ana ahāngmi chi, khamui chi, naikhuilaga khuivālaga, semserlaga, mizaora da, khuishok eina, room li pamda khaleibing katonga samshok haolu da, Amnonna mi katonga samshok haowa jida. Kasamshok kahaiwui thili, cho, ili rupmilu da, azarna ningkalāk leishilāk eina amei kakazāna rārupmi chi, apāngli yonsukhuihaowa jimo. Ili ngayurpi phungra jihaowa. Amei chithāsera. Israelli hikathā mashokmana. Nana ningchāng phalungakha avāli hānglu. Ana angke machimara se chila mamayāmana chi. Bible li kahāngva, mayarnaopa Amnonna pangmeikhar haokada, shanaopa chili ngayur rape sāi jida, tui chila rape chilāk da tukmihaowa shimo. Laga chiwui next following sentence li khi hāng, tukmikahai thili, Amnonna Tamarli ningkakachai, ningkachainalaga, athangwui leikashi chili ningkachaina mataimeikhar haoda shokhaolu. Mashokmara. Nana ili khayon sākahai chili langkhameiva, ili kasamkahaina ngasāra ko ishāmei. Aruili makasamlu china. Thakta rāshimen shoklu shanaopa hili da. Rāshimen shok, khamong sunghaolu, sunghao. Ana chithang sāri khamathā, awungawui naongalāvana khangavai, sāri ngavairai chi. Kayāng chili shoklaga, uphul chi shokparkhuilaga, akuili thāda chairori chi. Awungawui naongalāvawui sāri khayā kakā chi, ana share kachamlaga, akhon chuilāk eina chaplaga, ashāmei pharākhangaruma Absalomwui shimli yong china. Nali Amnonna chipathaira chang, izaru. Shimkhurna khayak sāeina pamlu jilaga, zingkum khaniwui thili Amnonli Absalomna ngaphit thāthaowa. Shaothāthaowa. Kahaona kahai ngalānao hili ngayur pikhuilaga, ngayur kapiwui kachir chi rālaga, ningkakachai chi. Aja nali leishilāk eina ngahomta ngahomsanglaga, zingkum kathum zangda huikhuilaga, nali sāshimānmi kahaiwui thili, nali ningkakachai thāda matheimiluila, hathaila zatthui kahai yaronnao, ngalānao, khangateili kapeithui kahai, laga mangashungngailui chi, number eina block sākhangai. Mikumowui mirin hili Varivarāwui eina kharā makhaning ringkaphā pleasure kaji hi permanent mangvā makho, lasting masālākmana jida. Americawui rimeikapta HIV positive kathi celebrities chi maphaningung khipā ho. Ali atam akhali okathuili azak mathāmeikap chi yaronnaona. Feet 6, inch 5. Kaikhanava inch 6na. Akhomang kaji maningmana. Semsang kakhui thāda aphi chi chang chālāk eina hi semsanglaga, thāda aphei thei pāng thei chi yanglaga kahao jila. Ngalānaomangna makahao chi. Kha yaronnaonala kahao chi. A kazā haira thei china, ana yaronnao matili letter kapi. Cho, itaongarā, iwuiva senghaira kho. Ya, HIV positive, nathumla doctor li vālaga check sāsālu da kapiwui. Ningyāng maunglāk thumada a thikahai thili, mayarnao akhava case file sālaga, awui taida khalei lan chi ngayarkhuira da chang. A thikahai thili sue sākahai te. Ana hāngda, kazā haira chi khayaknao chi mo. Ana ningkachāng ngalānao akhanala, akhanala makhalanmana chi. Even President Reagan wui ex-wife, aming khalei lei chi ana leishishap chi. Shanao akhala maringphālāk. A HIV positive kazālaga chiwui atamli munlāk eina mathemda, ili mayuilui, mayuilui jila awui chamchāru chi, machoru chi, iwui khamorli zangkahaina da anala maringphālākla complain sāda lei. Khipā mayarnaopa hina America li kazāt mangahā lengmada plane chi hire sākhuilaga ara Paris li awui kazāt chi vāyang. Laga ara mangathum paimada theimamān china, ya, i heart attack eina thihaona chi phāra chang. Okathuili yaron mathāmeikap kaji, nana ngarei khavā kachivali mina ngareira kaji, nana kahui kachina ei kaji, shanamang maningla mayarnaobingnala, chiwui lungli ya, mirin hiya ringphānai, hithāda ringphalungrala da ringphāda khaleipa heart attack eina thingai chi. Awui funeral chi yarui holaga masāngasak. Kasā eina mik ningda mi mazanglākla funeral service chi sākhuingasak chi. Ina hāngda khaleipava, Tangkhulnaoli mahomeikap chi yaronnaona chi. Awui Instagram chili yangra, awui Facebook chi yangra, shurchatda khalei chi. Oh, awui ya, thing kathum makaira de, thing tikaira de, laga chang. Ngathor thui, thuisan. Piura china thuiyanglui. Ang yawui na chu kayākha mataira khala chi. Ningli haklāk eina apheili, ngaleili manailuila muyāli tonglaga zat. Instagram mangli sur kazat maningmana. Kachangkhatlila thāda. Apāngnaoli boxing khui chi ngalānao ringphāna chila. Ana hithāda ngavamla amu nam chi chiya, mashimānluipai amuna chi. Ina hāngda khaleipava, chiyākha maholaga, chiyākha attractive sāi china. Kha mirin chi, a zingkum 60 kāki chi birthday chi, makashungnala thihaoda. Ali ina okpeimei chila. Thuihaira, kuphaira. Khararchan chi nganākha, chi mirin chi nawui masāngaimana. Kha arui arui mangā yangvākha, awui khamaho atam chang chi nala sākhuingai. Ithum kachungkha hi mangmulāka. Tangmanglāka. Where are you? Na aja kali leidalei? Aja camp hili rālaga na ot sāmamānlaga, what is your dream? Nawui mangāli leida khalei nana mangshimānlaga, hithāpaina chi, i hikahaowa, hikahaowa da ungshung ngasak khangaiwui apam chi khi apam do nana nganingda khaleipa chi. Is that the place where God wants you to be? Varivarana nali chili nganing ngasakngaila? Kala chili nawui kachangkhat ningyāng khaung samphang leila kaji ngahānlu, inaongarā ngahānlu. Malung katungna chiko ili ara. Tungnai, karan ka okthuira ithumna chang. Kha, na mangāli mirin kasāng khalei chithā sālala, malung katunglāk eina hāngkhangaipa chi, Varivarawui leikashi hi nali hāngngainai wo. Hili aman sakmei khikha maleimana. Kachungkha machila i khalattawui mirinli, i testimony arui mahāngrarmana. Varivarali zanglaga ana somikahai kachungkha, ina Patkai Christian College li 12 class katam atamli, Jishuli misangkahai mahanungla aja kharāwui lungli, iwui mirin hili ringphākhamei akha okthuilonlaga chokpanglu jiakha i hi kapangluira. Varivarawui paokaphā shok kajili kachangkhat ko ringphākhamei malei ko, ina hānghāng chi. Yangrālaga thengthut, khuikoktok, yaron lumtha, kang maranglāk eina nathum yangla chak. Apong akhali phasāwui shongli yangkha kajina ina hāngdalei. Arāda pheisā samphangki jila maning. Honda election zangki jila rāni chiya, lumlao sākhuilaga ishi welfare li laga teorā katom kannāra mo. Hithāla flight ticket la tinglui tao choi. Hili khi zangla laga, ei, awui mirin tili masāngai machangda. Aruihon, yaronnao kaikha kuisam kateo teokha iwuili yangla, ya, ila ramawui da sāmana. Ukhalanglāk jite. Kha ina kahāngpa chiya, chi miwui mik eina yanglaga chang. Ila khareli kuisam phor chi atam leite. Ina kahāngpava, mirin hili kuisam kharlaga yaron khamathā chiwui ringkaphā chila, honda yaron mathā sāni chiya, lecture mamathāla, ningsang eina khanganā zangluiki shina chang. Chi chi makannā chila, phasā shong thuiya, manglā shong machilui chila chi. Thāda Varivarana ili sāmikahai chālāk eina kok ngasakhailāk eina thāda. Laga mirin hili aman sakmeikap chi khikhala jiakha, thuk kamatai Varivarawui tui hi shānglāk kahai ngasotnaoli share sāla athumla chang. Chukmachuda leite. Ishi Tangkhulli celebrities ngalā mathālāk kahai morei kaphung kachungkha zatda leite. Yaron mathālāk kahai morei otrom phunglaga zatda kachungkha lei jida. Athumla chang, Varivarawui tui hāngakha, ning mayung ungzang jite. Miwui aming mapan phaphāngai jina ina, panngaina kahaina arui hi chang thāda phap tākhavai mang da. Chieina ina hāngda khaleipava, hili ringphāmei khili do, aja camp li rālaga, nawui mirinli Varivarana na kali leikhala chi camp li ngahānlaga, ina ngahānkakāwui lung ningtharlāk eina ngahānlaga, ina Varivarali ungzangwui mirin hiya, mirinwui highlight kachungkha leisālapai, hili hakkhamei, mataikhamei, mathingkhamei, ringphākhamei maleimana chi na hānglākra kho. Chieina Varivarana somiranu, ithum seihā sāvālaga, zimiksho khani hi chang, Varewui sokhami chi ngaraikhuisa chi hānglaga, hili zanghaoke.